3 men came in and they started firing and shooting at them. 6 of those perished inside this shack. Kudidilwe kabula abantu abasixhenxe kwindawo yogobityholo iMarikana eKapa. Into ebuhlungu le ukuba njalo uma kunimvula ezinkulu sikhale ngabantu abaguguleke ngenxa ukuthi basosebeni lomfula. Umphathiswa wobambiswano ngolawulo uVelenkosini Hlabisa utyelele eMpumalanga ukuya kujonga umonakalo odalwe zizikhukhula zakutshanje. We have taken some money from other provinces which were underspent, then we're bringing it here so that we can just bring relief during this time. Umphathiswa wamanzi nogutyulo uPhemi Majortina uthi bazawuchitha imali engaphaya kwe-20 million zeerandi ukuze benze amaqula amanzi ngelokukhawulelana nengxaki yamanzi eNisna. Sinibulisa emakhaya ukanti Ndambi Ndodwa Ndamba noPhumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Mapolisa aphanda ngesiganeko sokudutyulwa kubulawe abantu abasibhozo kumatyotyombe aseMarikana ePhilip eKapa kubusuku bayizolo kurhanelwa kuba olu hlaselo liyamene nentlawulo enyanzeliswa ngezigrogriso extortion ukutsho. Umkomishinala wamapolisa eNtshona Koloni uThembisile Phathekile uhambele indawo yexhwayelo namhlanje apho kudutyulwa abantu abasibhozo ngabarhanelwa abacele kwabanentsente emva kwesiganeko. More than 3 men came in and they started firing and shooting at them. 6 of those perished inside this shack, and 3 were taken to hospital. Okay, one died on his way in an ambulance, and the other one was then died in hospital. Leaving 2 now that are still critically injured in hospital. Uhambise ngelithi isizekabani soluhlaselo inhlawulo enyanzeliswa ngezigrogriso nathenga umkhwa oqhubayo ke kwindawo ezifana neMarikana le. Our investigation revealed that the motive was extortion, and we are now looking for people that we know. Where the team is on their heels now to find them. The group of extortionists that came in here to do what they've done. But we are looking for them now. We know. We're not just now saying we're looking. We know who we're looking for. It's a question of finding them. Kananjalo ubongoze uluntu ukuba luncedisane namapolisa ukulwa nalomkhwa. What we know is that now in this Marikana, there are groupings that are collecting money. We request the community to assist us there. Report it. We don't need your name. You just tell us who they are, when are they collecting, where are they collecting, and we have our skills to find them. And we've been successful in that point. But we want now, even now, to arrest the situation. But we can only do so if it is reported by the community. Extortion is one of the underreported crime in the society, especially in the Western Cape. Okaphathekile ukwavakalise ukungaxoli ngeendawo zentselo ezingekho mthethweni kwanamalungu okuhlala asebenza nemigulukudu. Umphathiswa wesebe lobambiswano ngolawulo kuzwelonke uMnumzana Velenkosini Hlabisa uthi uza kudibana nabaphathiswa bamasebe ohlukeneyo kwakunye nabo bonke abachaphazelekayo ukuzama ukufumana isisombululo nokwenza ungenelelo kwintlekele yezikhukhula ezidale umonakalo kumaphondo aliqela kweli lokaHlabisa ebetyelele indawo ezithwaxwe kanobomi zezizikhukhula kwiphondo laseMpumalanga nalapho kusoleke abantu abangama-20. Izikhukhula zidale usizi nembandezelo kwiphondo laseMpumalanga kwaye sithetha nje bangama-20 abantu esele bephulukene nobomi ngelixa uninzi lwabantu lushiyeke lungenamakhaya. Neziseko ke ezifana neendlela, amanzi nombane eziphazamisekile. Kungoku nje abahlali bathi bacela uncedo kwabasemagunyeni ukuba baphose umrhaji bangenelele. Kwendeka leli bridge libangalithatha kancane, it's dangerous because lamanti mancane but wona uma sekachamuka amaningi
baningi labangasafa la mfuleni because lokuyendekile solo sibhlungu simphakathi wasemsholozi. So councillor siyacela ubu-appeara uma kunetinkinga leti so. Ukanti inkulu baphathiswa yeliphondo laseMpumalanga umnumzana Amandla Ndlovu uthi babila besoma beliphondo ukuza nesisombululo esingxamisekileyo. Past 4-5 days where we're planning, and I'm happy that there is already an intervention here, temporary and permanently. So we're going to erect a temporary structure so that our people will be able to utilize this road, while the department will be coming with a permanent solution. Kusenjalo umphathisa wesebe lobambiswano ngolawulo umnumzana Velenkosini Hlabisa utyelele kweliphondo namhlanje kwaye uthi uza kubamba intlanganiso engxamisekileyo ngokuhlwa nje noogxa bakhe bamasebe ohlukeneyo ukuphonononga ubuzaza bomonakalo. Umhlangano ophuthumayo okuxuba ongqongqoshe kuzwelonke ondunankulu beyifundazwe ikakhulukazi lezi ezintathu iMpumalanga, iLimpopo neWestern Cape no-MEC kanye no-executive mayor. Sifisa ukuthi ke sizomukela umbiko nakuba lisaqhubeka nokuna futhi nakuba umbiko phelele ngenxa ukuthi kwezindawo kusamboza amanzi emgwaqeni akakwazi ukuthi kubalwe ngokupheleleyo ukuthi kuzoba malini kodwa sifuna ukulinda kuze kube sekugcineni. Lo kaHlabisa ukwabongoze uluntu ukuba luhlabele ukhangele ingakumbi abo bahlala kwindawo ezisezantsi nangasemilanjeni. Uma abantu bakithi becela ukuthi basuke eduze osebeni lwemfula la bakhe khona bangasho ukuthi ngizoyishiya nobani indlu yami, ngizoyishiya nobani impahla zami, ngoba ikakhulukazi amanzi aphenduka inkinga ebusuku sekulelwe uthola ukuthi khona eminye imphefumulo ezodlula emhlabeni. Siyanxusa kakhulu ukuthi akube nokubambisana mabecelwa ukuthi baye emahholo, baye emasontweni noma beye ezihlobeni zabo kuze kwedlule isimo semvula enamandla. Ukanti uqikelelwa kwi-2.1 billion rand umonakalo odalwe zezi zikhukhula eMpumalanga. Umbutho wesisa iGift of the Givers nawo sele ufikile kwindawo ezichaphazelekileyo ukuphosa esivivaneni. Sele liqaliwe nokulungiselela izinto kundalashe kweminye imimandla ethwaqwe kanobomzi izikhukhula eLimpopo. Inkulu baphathiswa yelaphondo uGqirha Phophi Ramathuba namhlanje phinde yatyelela kweminye imimandla nalapho ibizohlola umonakalo. Abasemagunyeni bathi umonakalo kule ndawo ungaxabisa imali eqikelelwa kwi-4 billion yeerandi. Inkulu baphathiswa yeliphondo ithi seleqaliwe namalungiselelo okubuyisela impilo esiqheleni kweminye imimandla. We have advised the Department of Health to say they must start doing the work of educating the people because we should prevent people, especially waterborne disease, with the current contamination when our sanitation and also our water infrastructure. Ukwamemelele abantu ukuba bathobele imithetho. For those who would want to go to work and they can see there's no other way, we said we are available to be able to talk to the employers and we must understand that we are in a disaster period, therefore things will not happen. We've closed schools, like these schools here, we've closed it. We are waiting for things to get a bit of a normal, even if it will take time. Kungokunje, urhulumente uMaxaphetsu uzama ukuncedisa abo bangenamakhaya. Today here we are joined by Gift of the Givers. They are coming, they've seen, they've heard our cries. They are also providing with food parcels to 116 families. We have seen municipalities, trucks. The past 2 days, we've seen South African Social Security Agency, SASSA, also coming on board. And there are still other organizations which will be coming. Abahlali bathi kunzima ukuqhubeka nobomi. It is very difficult. It's traumatic because right now, as you can see, you can't walk there because anything can happen. All the river diverted to our houses, so we can't do anything. All the furniture and then everything now, it's drowning there because we can't do anything because as much as you have noticed, it rained the whole night. Yesterday there was no water here.
The water level was back there, but now it's going up to show that the water level is rising. So we can't do anything. Balishumi elinanye abantu abaswelekileyo ukuza kuthi ga ngoku. Umphathiswa wamanzi nogutyulo unkosikazi Phemi Majortina utyelele eNice neNtshona Koloni namhlanje ukuyokujonga ingxaki yokunqongophala kwamanzi ejongene nabahlali bale ngingqi. Umphathiswa uthi isebe lakhe lenza unako-nako uqinisekisa ukuba uluntu lufumana amanzi acocekileyo kwaye ukwabongoza abahlali ukuba bangazonakalisi iziseko zamanzi zikarhulumente. We are going to speak to the community as well, because the community also has a role to play. They are vandalizing the municipal water infrastructure. And if they do that, it is them that are going to suffer. We must learn a lesson or one out of this. We're happy that seemingly the rain might come, and if it rains, then we'll be out of this situation. Umphathiswa uthi bazawuchitha imali ngaphaya kwe-20 million rands ukuze benze amaqula amanzi. Currently, we want to respond on emergency by drilling boreholes. We are trying to make available between 20 and 30 million just to drill boreholes as a matter of urgency. All other plans then will follow, and will check that if the province declare this as a disaster, of which we are supporting that this is a disaster, so how much can they release in terms of resources, so that we can bring our own resources. We don't have idling money to intervene, but we have taken some money from other provinces which were underspent, then we're bringing it here so that we can just bring relief during this time. Umphathiswa ukwanqinile ukuba ngokwenene oomasipala banegalelo kule ngxaki yamanzi. There are certain things that municipality did not do right, but we are meeting with them at 1800 hours, where they are going to give us a clear plan to say how are they going to attend to what we have observed as a shortcoming on their lack of responses, on how they've abandoned the boreholes, that we have to go back and redo them. So I think they've learned their lessons as well. So we must just build on that to ensure that we sustain the projects that have been funded through the national. Isebe lezolimo nophuhliso lwasemaphandleni kwisixeko saseRhawutini belibambe indibano namafama aseMagaliesburg kulandela ukuqhambuka kwesifo sochwane nenyebethu i-foot and mouth disease ngolwasemzini. Umphathiswa unkosazana Vuyiswa Ramokgopa ube nothethwathethwano namafama achaphazelekayo kwilinge lokuza nesisombululo kwiinkxalabo ezikhulayo malunga nefuthe lemfuyo nemisebenzi yokufama. Ilizwe lijongene kwakhona nesibetho sesifo sochwane nenyebethu nezichaphazela imfuyo, nto leyo ebangela ukuqhwalela kwezilwanyana kunye nezilonda emlonyeni, kwaye ithintela ukuveliswa kobisi nezinye iimveliso eziphuma kwizilwanyana. Umlawuli oyintloko weenkonzo zonyango lwezilwanyana kwiphondo laseGauteng uthi esi sifo sinefuthe elibi kwezoqoqosho kweli. Most of the animals will get blisters in the mouth. Cloven hoofed animals will also get blisters between the hoofs. And then in dairy cattle, it will affect the udder with very severe clinical signs. So there are welfare implications there. It causes a lot of economic negative impact on the farmer, but not only directly on an individual farm level, but also as a country. Ojongene nesebe lezolimo nophuhliso lwasemaphandleni ephondweni uthi kuyaxhalabisa ukuba ilizwe lethu alinawo amandla okuvelisa amayeza okugonya. National government has to prioritize the acquisition of more vaccines, especially if we are going to successfully implement the mass vaccination program that has been announced by the minister earlier this week. Ubusela bemfuyo bukwaphawulwa njengomba omkhulu ojongene necandelo lezolimo. There's a big problem of stock theft. So there is livestock that is moving, often coming into Gauteng, being sold in Gauteng, being slaughtered in Gauteng, that is unaccounted for. That's a big issue. Zilinganiselwa kwi-2 million izilwanyana esele zigonyiwe ukusukela oko kwaqala ukuthathwa kwamayeza ogonyo kwilizwe laseBotswana ngonyaka ophelileyo, kwaye urhulumente selechithe imali engaphezu kwe-72 million rands kweli phulo.
Mongameli Cyril Ramaphosa uthi ilizwe loMzantsi Afrika lidinga ingxoxo kazwelonke nezisombululo nomkhombandlela wokhulisa uqoqosho olubandakanya wonke ubani ukuze isizwe sibe nekamva eliqaqambileyo. Ukuthethe oku ngethuba kuphehlelwa ngokusesikweni ingxoxo yesizwe i-National Dialogue kutsho ePitoli, Gauteng. Ikomiti eyonyuliweyo yengxoxo yesizwe inikwe uxanduva ngumongameli Cyril Ramaphosa lokuza neenguqu eziza kutyebisa eli lizwe nekamva lalo. Umongameli ukwathe le komiti uyayithemba yaye kuza kufuneka iqinisekiso kokuba yenza imbali eza kuba lilifa kwidemokrasi yelizwe. Now, the steering committee is a steering committee that I believe is solid. It's a steering committee that has integrity, credibility, and it has a crucial responsibility. You will set strategic priorities and coordinate the implementation of the national dialogue process. Your work will determine whether this truly becomes a citizen-led, society-wide process that helps us reimagine our future and forge a new social compact. Xeshikweni ikomiti ivakalise ukuzibophelela yatsho isithi noko akuzukuba lula kodwa kuza kwenzeka. Yatsho ke ichaza nezibhambathiso ezingalikhubalo kwimpumelelo yale ngxoxo yesizwe. The National Dialogue that it has set up an interministerial committee chaired by the Deputy President, which brings together many ministers and premiers and local government, SALGA representatives, representatives of mayors and mayors themselves. Because the work of the National Dialogue would just be a pipe dream if it cannot find resonance, application, implementation in the work of government. So, government has demonstrated how seriously it takes this, and we as the implementers must similarly match that demonstrated seriousness about this. Kambe iDyunivesithi yoMzantsi Afrika ngokusesikweni iza kusingatha zonke iingxoxo eziphathelene nalo msebenzi, oko kuyinxalenye yokucutha iindleko zokusingathwa kwale ngxoxo yesizwe. The work of the steering committee will not be easy. It requires courage to confront difficult truths, humility to listen to differing perspectives, and wisdom to balance agency with deliberation. It also requires partnership between government and society, between knowledge and lived experience, and between leadership and grassroots voices. UNISA stands ready to support this work, drawing on its academic expertise, research capacity, and convening power to contribute meaningful to the dialogue process. Mr. Program Director, please allow me to emphasize that this initiative belongs to not only a single institution or sector, but to the people of South Africa. And its success will be measured not only by the quality of its deliberations, but by its ability to inspire participation, foster mutual understanding, and translate dialogue into tangible societal impact. Ukanti umongameli uyisonge ngelithi icekwa lilele ezandleni zekomiti echongwe ngokuthenjwa ukuba iza kuyichophela ngobunono le ngxoxo. Umphathiswa wezemidlalo nenkcubeko kweli umnumzana Gayton McKenzie unqinile kuba uMzantsi Afrika ulungiselela ukufaka isicelo sokusingatha itumente ye-AFCON ka-2028 kwaye baza kufaka nemilomo neNamibia kwakunye neBotswana kuba babe yinxalenye yeli phulo. McKenzie uthi esi sesinye sezicwangciso zikarhulumente zokurhwebeshela imisitho emikhulu yehlabathi kwilinge lokuxhasa uhlumo loqoqosho. uMzantsi Afrika seluyisingathe izihlandlo ezimbini letumente ngomnyaka ka-1996 nango-2013 kukho ingxelo ukuba iMorocco nayo ixeleshe ukuyisindleka kwakho letumente ngo-2028. Usuku lokugqibela lokufakwa kwezicelo zokusingatha letumente ye-AFCON ngomhla wokuqala kuFebruwari. Kakhulu
kakhulu ke mamqwathi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu mna bethu ke gama ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni ke naku kwenzeka kwemozulu uyawuphawula ke mbukele kwalo mfanekiso wokuqala ogxininisa ngamandla kwiziganeko zemvula nemimoya ebhudlayo kakhulu kuMzantsi Afrika ngokubanzi nohlakuza pha kumbindi futhi ndawo ezifana pha futhi koPriska ngexesha lasekuseni ngomso buvuka kamandi pha kucwengile futhi amaqondo okutshisa phansi phaya ngo-14 degrees babuye ke bavale baqukumbela usuku ngomso emva kwedilala belusonga ngama-30 aphinde abe nesithathu ngokubanzi masijongeni ke amaqondo wakho mbukela phansi naphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphalona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke futhi mbukelo wam ke kumbindi nentshona yelaphondo ndawo ezinze phaya encamini phaya kokaladokwe futhi ngexesha lasekuseni qaba ngamafu mpela phaya ko-13 degrees kanti ke imozulu futhi ephondweni lase-Free State phondo ke elizinze kumbindi kumzantsi mpela ke kuncam yalo futhi nempuma njengaphaya ko-Fixburg futhi ekuseni zezo ziganeko zibikwa kakhulu ke zokuxhaphaka kwemvula nezikhatshwa zindudumo ngo-15 degrees kanti ke benjenje futhi kwelaphondo laphaya entshona koloni ngamandla ke mbukelo wam kwindawo futhi ke ezizinze kufuphi nonxweme njengaphaya ko-Fredendale ekuseni futhi ngo-11 degrees napha kwindawo ezininzi futhi pha ko-Worcester kwakhona kungathi kunethe xa bevuka ngomso kanti ke benjenje ephondweni laphaya ko-Northern Cape ngamandla ke futhi ke kumbindi namandla futhi welaphondo pha kaloku mbukele ekuseni kucwengile kamnandi kuzolile pha konke ke o-Uppington ekuseni befutshwa kamandi lishumi nje elikhatshwa sisithandathu kanti imozulu ephondweni laphaya ko-North West ngamandla ke futhi ke mbukelo wam kumantla nempuma yelaphondo ndawo ezifana naphaya ko-Rustenburg kwasekuseni futhi ziziganeko zemvula nendudumo phaya ko-19 degrees kanti ke baphila kanje ephondweni laseGauteng ngamandla ke kundlunkulu welaphondo kuphaya kaloku eTshwane futhi ekuseni ngo-18 degrees napha ke ngomso xa bevala bequkumbela usuku ngomso beluvala ngama-20 nje akhatshwa sisibhozo mbukele ekhaya enyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo lapha kaloku eLimpopo ngamazantsi futhi koThabazibi futhi ekuseni ngo-22 degrees napha kumazantsi futhi nempuma yelaphondo phaa koPhalaburu nazo zonke nje zaziphaluka kusanetha yonke laa ntsasa yangomso sehle njalo sithe chu phaya ephondweni lasempumalanga ngamandla ke futhi ke ko-Middleburg ekuseni futhi qaba ngamafu futhi neziganeko zentshizane zithe xhaxhe yonke laa ntsasa ngenxa ka-15 degrees vuma ndivale ndisonge imozulu ngephondo lokugqibela nqa phaya ke KwaZulu Natal ngamandla ke futhi kwakumantla ndawo ezifana phaya koPhongola futhi ekuseni kuyanetha phaya kuyabaneka kuyaduduma ngo-17 degrees naphaya eThekwini ekuseni zikhona iziganeko ezibukwe kakhulu zezomvula mna ndikuthande kangaka xeshela imiyoli kamnandi mawethu.